Sea mi motor y que mi motor sean los cimientos de mi voluntad. Seré quien yo quiera ser hasta el día de mi muerte. Me ha costado mucho tiempo y reflexión llegar hasta este momento de aceptación y de confianza plena. Por fin me siento poderosa, invencible, llena de energía y capaz de cualquier cosa.
Por supuesto que quiero amar. Amar. Y que me amen. Pero no estoy dispuesta a obligar a nadie a hacerlo. No pienso aportar más vida a esta mierda de sociedad. A esta mierda de política. Y a esta mierda de mundo. Por ello, mi cuerpo renuncia a la fertilidad. Mi cuerpo es mi acción. ¿A quién le importa lo que yo haga? ¿A quién le importa lo que yo diga? Yo soy así y así seguiré. Nunca cambiaré. Soy una buena mujer. Por mis venas no corre buena sangre. Yo jamás he sentido ese instinto maternal que sienten todas las mujeres. Desconozco ese reloj biológico. La gente se horroriza cada vez que les comento el hecho de que no quiero ser madre. Me miran como si estuviera diciendo una blasfemia. ¿Sabéis qué me orgulliza a mí de vosotros? El hecho de que necesitéis a un niño para sentiros llenos, completos. Quizás mi destino sea morir sola. Sí. Pero mi cuerpo será mi obra de arte. Será lo único que deje en este mundo. Solo yo. Mi cuerpo. Pero moriré siendo feliz.